bambo wina mudzi wachilimani wamenyedwa ndi kukunthidwa ndi anthu a mudziwo kamba kakuwanamiza za kuchipa kwa feteleza. Izi zinadza pamene anthu atapita kumalo amene mkulu yamagulitsira fetelezayo kuti akagule anapeza kuti mitengo imene amalengeza sidali imeneyo. Anthu a mudzimo anadzadza ndi mkwiyo ndi kummenya mkuluyo. Zinthuzi zidayenda motere. Akulu azimayi ndi azibambo ndabweresa malonda apa. Feteleza ochipa uyu ochipa wachipa 4,500 kwa chayoka basi 4.5 muzagula muzatenga tumba ili palibenso amene angafike pamenepo iyayi. Bwerani muzagule zisanathe izi shopu yanga ili pa mtunda apo. Musachedwe nayo. Koma inu feteleza mpaka na 4,500 inu sinatini mugwene muone feteleza okolita uyu. Feteleza wake amene ndikugulisa ndi uyu wa original. Asakunamize ndikuti sizingatheke akunama. Musamvere iyayi. Feteleza tumba lake ndi ili 50 kilo muzagula 4,500 5,000 ndizakubwezerani change 500 cha transport. Ndipo akakuza kuti sizingatheke iwo angokaa kuti ndi ansanje chifukwa sakuziwa kuti ndeni maganiza bo heavy. Ndikukuza ndizagula ndi feteleza asanathe amayi mukapita tu mukatakuwa feteleza uyu amunaona zonse kuti koma ndi maganiza bwino. Koma inu tumba likachoke pa 25,000 likafike pa 4.5 inu mukayikira. Pitani mukauza azinzanu ukatenge na azimayi azinzanu abwere pa shopu azagule. Inu uzani neba kuti neba ndapeza diru mbambande uku feteleza uchipa ngati usanaonekeso yayi. Pitani mukauza azinzanu asanathe kauze nali pa shopu anga pa mtunda apo. Odi muganga ni mujoga bwana. Ndendo pera usisikako. Nthawi zino? Ndapeza nyamato nake akugulisa feteleza 4,500. Natuthamangira sakapeza utathayi. 4,500. Inde. Mase feteleza rumagona 5,000. Iyayi amene akunenesa kuti iye agulisa wake 4,500. Ndipo ndaona kuti feteleza wake wakolite mwamva. Munena. Ndendo pase ndamari mukandigulire kwa chifukwa apa ndifa nkatunge madzi. Hayi ndipase ndikakugulira. Teni mukatengere kunyumba komwene. Umabale kutako ndi machito kuganizira kuti komene 25,000 ndikaitenga kuti. Ndipo amene wandipulumusa mwamva. Inu munthu wabwino mwamva. Ndautonsewa wamakhala kuti gusano ndi 5,000 wamakhala kuti bera ndi. Ndikuzani. Koma moyo wanji. Koma inu apato ndabambakaira kuti ndimayo kuganiza komwe. Kosegu kumaliza ndi feteleza 25,000 gali kuliko ngayeyo ka Watawata amene koma sitilola adi. Kodi kuno ndikuja kwa feteleza uchipa? ino sobwera ndala cheketo chatu. Nderu. Namubaduzula akunena za feteleza uchipa. Kuteko ndabwati nzagule mabagi awiri. Kodi feteleza mugula ngati mwindi 50,000. Inu muona ngati akagulitsa feteleza 4.5. Mesa mati ndi 4.5. Inu muona ngati akagulitsa 4.5 amene. Ai. Ife nafika pano akuti palibe yosinta. Feteleza 25,000 bagi. Ali kuchipa na ngati. Zoda anthu amapanga zipongwe zimezi chifukwa chani. Ine ndekoseko kundawuza anthu kuti kuno kufeteleza uchipa. Ali kuchipa. Kuteko nanganda anthu andituma ndendipanga. Ayi koma sizoona. Amene tuno ndewaputa anthu ola kuti ndibonesa. Komano mutimvese sebe. Akulu ndikukusimikizirani feteleza achipa. Titsitsa feteleza ndikuzani. Ndimvese sedi basi ndipase nthawi. Iya akwakulia musapakito. Kutsatira kumenyedwa kwawo abambo anatengedwa ku chipatala kamba kakuvulala kwambiri. Paka dali pano abambo athandizidwa komano adakalibe mchipatala koma kukanika kutuluka mchipatalamo chifukwa chokuti akuopa kuti anthu akamenyanso. Ingakhale izi zinali choncho komano bamboyo akanitsitsa kuti satsitsa mtengo wa feteleza komanso mphekesera zikuveka kuti bamboyo wakwezanso mtengo wa feteleza. Mmodzi wa ife kuno ku Zalero News anapita kuti akamve ndemanga za anthu pa nkhani imene.
Ndabona nditi masirele Feteleza. Feteleza katela kwa muchipa. Ndabona kuti Feteleza pano wakwera. Yola ndo wakwambira kuti wakati panopa ife dama ndikuvuka bila siku. Yosa kula Feteleza. Ndindiana ana sikisi. Afuna kuja. Mbona pasuka tatu kwa kukanika. Amenewo anali maganizo a anthu pa nkhani imeneyi ya Feteleza. Izi zapatsa anthu ambiri chikayiko kuti Feteleza azatsika chifukwa chilichonse chakwera. Munali ndine kuno ku Zalero News, Prince Katema. Ife tikamakamba Feteleza ena nkhani yathu afuna asokoneze chifama samulo sanukani sana kambira. Ndiye Feteleza itadikira ndikayi. Feteleza mengi kamba hii. Kumba kiwa ngati. Ozali faisi kabela teni we. Koda mene masuka no makula babaji. 25. Amene umuga vota jigawina. Kumba ili. 4,400. Fire!